Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú ho primeira notísia. Indonézia no Tailándia konkorda kona-ba estratéjia kolaborasaun to'o tinan 2030. Prezidente Indonézia Prabowo Subianto no Primeiru-Ministru Tailándia konkorda ona hodi aprofunda relasaun bilaterál sira, hodi adota estratéjia kolaborasaun ida ba tinan 2026 to'o tinan 2030, ne'ebé hakarak orienta kooperasaun iha futuru entre nasaun rua Sudeste Aziátiku nian. Líder na'in-rua ne'e hatete katak sei habelar kolaborasaun iha komérsiu, investimentu no relasaun negósiu sira. จัดทำแผนการความเป็นหุ้นส่วน ความเจริญรุ่งเรือง และประโยชน์ร่วมแก่ประชาชนของเราทั้งสองประเทศ Target perdagangan sebesar US dollar 20 miliar pada tahun 2030 dapat dicapai melalui implementasi roadmap kemitraan strategis. Kami juga sepakat memperluas investasi, meningkatkan akses pasar, mempererat kemitraan antar pelaku usaha, antara lain dengan menyelenggarakan Joint Trade Commission yang pertama kali dalam sejarah. Indonesia dan Thailand harus terus memainkan peran kepemimpinan dalam memperkuat ketahanan dan relevansi ASEAN. Untuk itu, kami sepakat mempererat kerja sama politik dan keamanan, khususnya dalam berbagai bentuk kejahatan transnasional, termasuk dalam penanganan online scam. Prezidente Indonézia espresa konfiansa katak komérsiu bilaterál bele atinje biliaun 20 iha tinan 2030. Líder na'in-rua mós konkorda atu estabelese Komisaun Konjunta Komérsiu dahuluk, nu'udar parte ida husi esforsu sira hodi hadi'a asesu ba merkadu no hametin relasaun ekonómiku sira. Aleinde kooperasaun ekonómika, nasaun rua ne'e promete koordenasaun polítika no seguransa besik liután, inklui esforsu hodi kombate krime transnasionál no burla online sira. Prabowo hatete katak Indonézia no Tailándia nu'udar nasaun rua membru fundadór ASEAN nian tenke kontinua hala'o papél lideransa nian hodi hametin reziliénsia no relevánsia bloku nian. Arjentina sei la hatán ba redusaun tensaun diplomátiku husi Brazíl, hafoin insultu husi Prezidente Arjentina ba Prezidente Brazíl. Tuir ajénsia Reuters, autoridade Arjentina hatete katak sei la foti medida diplomátiku vingansa nian, hafoin Brazíl enfrakese relasaun bilaterál ba nivel enkargu ba asuntu sira, ho nune'e Ministériu Negósiu Estranjeiru Arjentina subliña katak Buenos Aires sei la partisipa iha agravamentu. Brazíl bolu ona embaixadór Arjentina iha loron haat ne'e no ezije nia saida, hafoin Prezidente Javier Milei temi Prezidente brazileiru Luiz Inácio Lula da Silva hanesan lixu sosialista durante negosiasaun Partidu Liberál nian iha São Paulo iha loron 25 fulan Jullu. La Cancillería brasilera llamó a nuestro embajador argentino en Brasil. Por las ideas de la libertad. Eso es lo único que estamos haciendo. Medida ne'e halo situasaun agrava liután relasaun sira entre ekonomia boot rua Amérika Súl nian, iha ne'ebé nia prezidente sira seidauk hala'o enkontru bilaterál ofisiál dezde Milei simu pose iha fulan Dezembru tinan 2023. Brazíl fó formasaun ba ofisiál eleisaun atu opera mákina votasaun eletróniku. Brazíl fó formasaun ba traballadór eleitorál sira iha Amazónia hodi opera mákina votasaun eletróniku antes eleisaun sira iha loron 4 fulan Outubru tinan ne'e. Formasaun ne'e ba funsionáriu sira husi Tribunál Eleitorál Rejionál Amazonas. Membru tribunál hatete traballadór sira-ne'e maioria voluntáriu no simu instrusaun teórika no prátika, enkuantu sesaun formasaun sira tuir planu sei dura to'o loron 31 fulan Agostu tinan ne'e. Teórica, que também é importante, a parte prática do treinamento é ultra importante também. Eles, no caso do treinamento, eles têm acesso ao equipamento, tem sistemas de simulação iguais ao dia da eleição, e eles manuseiam a urna, e operam ela e simulam todas as etapas de uma eleição verdadeira. Temos toda uma equipe de apoio, mas é bem verdade que o nosso estado, né, que é continental, e temos muitos municípios muito distantes da capital. Tuir Tribunál Superiór Eleitorál, sidadaun liu millaun 958 mak elejivel hodi vota, ho mákina votasaun hamutuk 563 ne'ebé hein atu uza iha loron eleisaun. Cruz Vermelha fahe ai-han ba migrante sira iha Ceuta, iha España. Traballadór sira husi Cruz Vermelha fahe ai-han ba migrante sira iha enklave Áfrika Norte España iha Ceuta, enkuantu autoridade lokál sira luta atu organiza ema rihun ba rihun ne'ebé sei iha territóriu ki'ik ne'e, hafoin númeru migratóriu aumenta atravesa iha fronteira iha loron hirak ikus ne'e. Migrante sira ne'ebé mak pasa loron iha tasi-ibun hatete katak sira sente hamlaha no hamrook, enkuantu migrante sira kaer papél sira hodi husu ajuda, hodi hatete katak sira lakohi fila ba Marrocos. Ho númeru migrante ne'ebé aumenta, maka autoridade España servisu hamutuk ona ho militár España hodi lori fali migrante ba iha fronteira ho Marrocos. Autoridade España kalkula katak migrante hamutuk besik 70.000 mak fila ona ba Marrocos, ultrapasa totál inisiál hamutuk 50.000 resin ne'ebé mak to'o iha Ceuta iha dahuluk. Númeru ofisiál husi ema mate iha parte espanhol fronteira nian hamutuk 70 resin, no ema na'in 11 mate iha parte Marrocos. Ceuta no enklave seluk iha Áfrika Norte España, Melilla, destaka iha kosta Mediterráneu Marrocos nian, no periodikamente hasoru tentativa atravesamentu husi migrante sira ne'ebé buka atu to'o iha Europa. Migrante maioria mak fila fali ba Marrocos, hafoin kruzamentu rekorde ba Ceuta. Autoridade España informa katak migrante 70.000 husi 72.000 ne'ebé tama iha sidade autónoma Ceuta husi Marrocos, daudaun ne'e barak mak fila ona ba sira-nia nasaun orijen, hafoin movimentu migratóriu ne'ebé la iha presedente ba territóriu espanhol ne'ebé lokaliza iha Áfrika. Ho migrante barak ne'ebé tama ilegál husi parte Marrocos ne'e, hamosu krize migrasaun fronteira maka'as liu ne'ebé España hasoru iha tinan hirak ikus ne'e. Enkuantu imajen sira husi migrante 10.000 resin ne'ebé mak nani tama iha territóriu ne'e, hamosu ona alarme iha Europa tomak. Delegasaun governu espanhol iha Ceuta konfirma ona katak númeru konfirmadu ema mate sira husi akontesimentu iha Ceuta ne'e hamutuk na'in 75. Governu sentrál espanhol kalkula katak migrante na'in 2.500 resin sei iha hela iha Ceuta, enkuantu autoridade lokál sira kalkula katak númeru entre 3.000 no 5.000, ho pelumenus na'in 1.000 husi sira-ne'e mak menór idade. OPEP+ kontinua aumenta produsaun petróleu barril 188.000 kada loron iha fulan Setembru. Liuhusi komunikadu hafoin reuniaun virtuál husi nasaun OPEP+, nasaun sira husi OPEP+ konkorda ona hodi hasa'e limite produsaun petróleu iha fulan Setembru ho barril 188.000 kada loron husi nivel sira iha fulan Agostu nian. Desizaun ne'e fó sai hafoin reuniaun ne'ebé partisipa husi Arábia Saudita, Rúsia, Iraque, Kuwait, Kazakistaun, Arjélia no Oman, iha ne'ebé halo revizaun ba kondisaun no perspetiva merkadu globál. Nasaun OPEP+ kompostu husi membru sira husi organizasaun husi nasaun sira esportadór petróleu no nia aliadu sira. Husi komunikadu haktuir iha sira-nia kompromisu koletivu hodi apoia estabilidade merkadu petrolíferu, nasaun partisipante hitu deside implementa aumentu produsaun husi korta voluntáriu sira ne'ebé fó sai iha fulan Abríl tinan 2023. Redusaun produsaun voluntáriu ho barril milhões 1,65 anunsia uluk iha fulan Abríl tinan 2023, no tuirmai estende to'o finál tinan 2026. Desizaun ne'ebé halo iha domingu loron 2 fulan Agostu ne'e marka fulan daneen tuituir malu ba OPEP+ atu hasa'e nia produsaun. Tuir komunikadu, nasaun hitu sei ajusta ho fleksivel nia produsaun kona-ba kondisaun merkadu ne'ebé evolui. Sira sei hasoru malu hodi deside kona-ba nivel produsaun ba fulan Outubru. Prezidente Brazíl konsidera desizaun husi Estadus Unidus da Amérika hodi revoga embaixadór ne'e irresponsavel. Prezidente Brazíl Luiz Inácio Lula da Silva kritika desizaun husi Estadus Unidus da Amérika hodi revoga vistu husi embaixadór Brazíl nian iha Washington, hodi konsidera medida ne'e hanesan la iha responsabilidade. O que aconteceu? Os Estados Unidos não deu importância para embaixador no Brasil, porque faz um ano e meio que ele está no poder, não mandou para cá. Tá? Aí tenta mandar e acha que a gente tem obrigação de fazer a data que eles querem. Não é correto e não é possível, e nós queremos ser tratados com respeito. Mas, pois bem, nós tomamos atitude. Ele, então, tomará a atitude de cassar o visto da nossa embaixadora. Se ela sair para cá, ela vai ter que tirar visto outra vez. Sabe? Ele tomou essa atitude, que eu acho uma atitude sabe, irresponsável, Parece birra, né? impensada. Não dá. Não dá pra ninguém pensar que vai se intrometer de fora aqui pra, sabe, disputar as eleições. Se eles quiserem fazer no outro país, que façam. Aqui no Brasil, não vão fazer. A semana passada eu liguei pro Xi Jinping pra falar da necessidade do Conselho de Segurança se reunir. Ontem eu falei com meu amigo Putin pra ele se reunir. Vou falar com o Trump também. De que é preciso? São cinco pessoas, cinco. Se reúnam, tomam um café, um uísque, um vinho, qualquer coisa, sabe? E se reúnam pra decidir o que que vai fazer com o mundo. Porque a guerra da Ucrânia, que era pra acabar logo, já tá há 5 anos. Os Estados Unidos matou o Khamenei achando que tinha ganho a guerra. A guerra mal tinha começado. Agora, todos nós somos vítimas do cerco do petróleo no Estreito de Hormuz. Administrasaun husi Prezidente Estadus Unidus da Amérika, Donald Trump, revoga ona vistu husi embaixadora brasileiru Maria Luiza Ribeiro iha loron tersa ne'e, hafoin Brazíl la fó aprovasaun formál ba kandidatu Trump nian nu'udar embaixadór norte-amerikanu no nega vistu ba diplomata norte-amerikanu na'in-rua. Prezidente Koreia do Sul husu ba autoridade sira atu aumenta apoiu tanba rai-manas maka'as ne'ebé hamate ona ema besik na'in 20. Prezidente Koreia do Sul husu ba autoridade sira atu aumenta apoiu ba ema sira ne'ebé afetadu husi rai-manas rekorde iha nasaun. Prezidente Koreia do Sul hatete katak númeru ema mate kauza husi rai-manas aumenta ona ba na'in 16, hodi alerta katak kondisaun meteorolójiku estremu sira sai frekuente. Ko'alia iha reuniaun gabinete, Prezidente Koreia do Sul apela ba autoridade sira atu foti medida nesesáriu hodi proteje ema nia moris loroloron no inspesiona sistema enerjia nian tanba ezijénsia ba ar kondisionadu aumenta. 전국에서 연일 기록적인 폭염이 이어지고 Onda manas ne'ebé mak halo rekorde kontinua loron ba loron iha nasaun tomak. Iha rejiaun sul balun, manas ne'ebé mak ladún akontese ho temperatura ne'ebé mak aas liu grau Celsius 40 persiste durante loron balun, hodi halo ema nia moris loroloron sai difisil. Situasaun ne'e grave tebes, ho kazu moras relasionadu ho manas besik 2000 ne'ebé relata ona dezde fulan Maiu, no ema na'in 16 mate tanba manas maka'as. Favór ida haree didi'ak fali medida sira apoiu nian ba grupu vulneravel sira, no asegura jestaun seguransa nian ne'ebé kle'an ba traballadór sira iha fatin servisu nian iha liur, no sira ne'ebé servisu iha espasu konfinadu. 위험 인식을 한층 더 높여야 할 때입니다. Ajénsia Meteorolójika Koreia do Sul hatete katak sidade Yangsan mak rejista temperatura ida ho grau Celsius 42.5, temperatura ida ne'ebé aas liu sukat iha tinan 122 observasaun sira meteorolójiku nian. Administrasaun Meteorolójika Koreia do Sul mós fó sai ninia alerta manas dahuluk ba parte sira Seul nian no viziñu Gyeonggi, hodi habelar ida-ne'e ba kapitál tomak. Uniaun Europeia oferese ajuda emerjénsia ba España, hodi reforsa fronteira Ceuta. Komisáriu Europeu responsavel ba migrasaun hateten Uniaun Europeia oferese ona asisténsia ba España, inklui apoiu finanseiru emerjénsia hodi ajuda hametin protesaun fronteira esterna iha Ceuta. We have just concluded our informal meeting of the Ministers of Interior. Ami foin konklui ami-nia enkontru informál husi Ministériu sira Interiór nian kona-ba eventu sira semana kotuk nian iha Ceuta. Klaru, solidariedade tomak ho España hale'u meza. Enkontru ne'e ha'u hanoin hanesan mós oportunidade ida ne'ebé útil tebes hodi esklarese faktu sira iha terrenu. Ministru konfirma katak situasaun iha kontrolu, ne'ebé tuir loloos la iha ema ida mak muda ba rai-boot España nian. No área Schengen nian la hetan afetadu. That no one has actually moved to the mainland of Spain and that the Schengen area has not been affected. Fine, we start with Zoya. Responsavel migrasaun Uniaun Europeia hatutan tan katak akontesimentu iha Ceuta iha semana kotuk, bainhira migrante 70.000 resin mai liuhusi fronteira Marroku tama iha enklave espanhol. There was no real criticism because there Husi momentu dahuluk, klaru, ami hanesan komisaun, ami oferese apoiu ba España, tantu finanseiru no operasionál. No ida-ne'e inklui asisténsia finanseira emerjénsia hodi hametin protesaun fronteira esterna nian iha Ceuta. Apoia mós retornu sira com certeza, no mós hodi prevene movimentu sira ba Uniaun Europeia. Kona-ba apoiu husi ami-nia ajénsia sira, Frontex iha ona terrenu iha Ceuta. No mós ajénsia sira seluk Uniaun Europeia nian hanesan Europol, hanesan ami-nia ajénsia azilu nian, prontu atu ajuda España. Having the same culture, but the signal for the rest of Europe is not a good one. Komisáriu Europeu hateten Uniaun Europeia la haree ligasaun direta entre akontesimentu sira iha Ceuta no regularizasaun eskala boot husi España foin lalais ne'e, husi migrante latino-amerikanu sira ne'e la iha dokumentu. Maibé responsavel ba migrasaun Uniaun Europeia hatutan tan katak desizaun España nian hodi regulariza migrante sira ne'e la konsidera hanesan sinál pozitivu ba restu Uniaun Europeia. Papa Leão XIV sei hahú fali audiénsia jerál hafoin feriadu bailoron nian. Papa Leão XIV sei hahú audiénsia jerál sira hafoin feriadu bailoron nian. Pontífise termina estadia semana tolu iha rezidénsia papál iha Castel Gandolfo, sidade ida iha tasi-ibun iha súl Roma, iha ne'ebé nia hato'o nia orasaun Ángelus domingu nian husi Piazza della Libertà, envezde husi janela Palásiu Apostóliku nian ne'ebé haree ba Prasa São Pedro. Janela Palásiu Apostóliku nu'udar fatin ida ne'ebé rekoñesidu liu iha Vatikanu, husi fatin ne'ebá mak papa sira tradisionalmente hato'o diskursu ba fiar-na'in sira no hatán ba eventu sira ne'ebé afeta katóliku no komunidade sira iha mundu tomak. Papa Leão XIV aproveita nia aparisaun públika atu ko'alia kona-ba funu, migrasaun no divizaun polítika. Pontífise antes hahú nia períodu férias vizita illa italianu Lampedusa, pontu entrada prinsipál ida ba migrante Mediterráneu sira, iha ne'ebé nia husu ba amerikanu sira hodi simu migrante sira ho kompaixaun no laran-luak, no husu ba Europa atu foti medida adekuadu hodi proteje imigrante sira. Vatikanu nu'udar estadu independente ki'ik liu iha mundu no sede Igreja Katólika Romana nian, ne'ebé iha membru hamutuk biliaun 1.4 iha mundu tomak. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.